Ukiuni kingullerni Ilulissani takornariaqarneq annertusiartorsimavoq. Illoqarfillu ullumikkut Kalaallit Nunaanni takornariaqarfiunerpaajuvoq. Tamatumunnga Ilulissat Kangiata Kangerluata paavanut qanittunnguulluni inissisimaneranik pingaarnertut pissuteqarpoq. Nunarsuarmilu eriagisassaqarfiup killinganut minutsialunnguanik pisuttariaqartumiinnera pissutaaqataalluarportaaq. Uani aallakaatitassiami Ilulissani takornarianik sullissisartut ilaat namminersortoq sammissavarput. Uanga Jan Korsenimik ateqarpunga. Ilulissani inunngorpunga 1978-imi. Ilulissarmiuuvunga, imminut naliniarnikuuvunga takornarialerisunngornissama tungaanut. Tassanilu imminut nassaarinikuullunga takornarialerisunngorlunga. Tassa massakkumut ukiut arfineq-pingajussaat takornarialerisuuvunga. Namminersortuullunga ukiut arfineq-marlussaat. Inuusuttuullungali qassit 20-nik ukioqarlunga avammut isigisarama Ilulissani naamik namminersulertariaqarpunga. Taava soorunalimi aamma inuunerup aqqusaarpaanga ilinniartariaqarlunga, aallartariaqarlunga illoqarfitsinni, misilittagaqarlunga allanik aamma sulillunga. Taava tassa piffissanngorsimammat 2018-imi juunimi namminersulerpunga. Inuulerinerujuuvoq, kisianni aamma piareersarnerujuuvoq, qaammaterpassuit sioqqullugit. Piareersalereertarpakka sullitassakka imaluunniit ukiut ataaseq marluk ilaat sioqqullugit attaviginnittarput. Tassa piareersalereertarpakka tamakku. Taava qanoq aallartippit? Umiatsiarpit, snescootererpit, pisummik? Pisummik. Taavalu bussertuusarlunga firmanut angisuunut. Taakkooqqaarput ukioq siulleq. Taava aappaannguani, nammineq umiatsiarannguanni, takornarialerisalerpunga inuit sisamat tallimakkaarlugit umiatsiamik Iluliarsuarnut arfersiortillugit. Tupigusuttarput tassami qanoq oqaluttuaralugu inuttut pissarsianik ulikkaartarput pissutigalugu, nunap inoqqaavani kalaalivimmik, sullinneqarput, autentik taanna qanoq tassa misigisarpaat suna tamaat paasisinnaallugu nunatsinni qanoq inuuneqarnersugut, ilagileraangamitigut makkua soqutigineeruttarput qanga pisimasut, naa illit qanoq inuuneqarpit. Tamakku apersuutigineqalertarput. Taava uanga tassa takornarialerininni uannut nittarsaattarpunga, uangaavunga takornariartitsisussaq, misigissitsisussaq. Tassa taakkua nersualaarinnittarfinni takusarpakka nersoraannga, fem stjerniinnaavinni appasinnerusumik pinikuunngilanga pissutigalugu ammasuugama nuannaartuullunga, qungujulasuullunga, inoqatinnut qanilaartuullunga, taanna uanga pitsaaffigereertunga kuannereerami. Taamaammat atorluartarpara taanna, talikkasiaarlugit ilaanni qaaniaritsi ilaginiarsinga tassa soorlu taamatut. Misigisaqartissuassi tikilluaritsi, taanna misigitittarakku ingerlaannaq. Tikilluaqusaaneq, inuppalaassuserput atorluartarakku. Hvordan går det? Hvad siger du? Hvordan går det? Det går meget godt. Dejligt. Som I kan se, skifter jeg bare tøj ud her. Det er det eneste, jeg bruger lokalet til. Pingaartittarpara sullitannut atallaaqaartitsinissaq taavalu kamippaat. Qaavatigut, atisamik oqortoq qaavatigut atornissaat taakku. Hvad skal I? Vi skal ud og fiske. Og forhåbentlig fanger vi noget. Jeg har prøvet i Nuuk, der var vi ude at fange torsk. Nå. Og jeg håber på, at det er lidt bedre, eller ikke. Jeg håber på, at naturen er bedre heroppe. Sila nuann', pujungajalluni avaterpaa kujaterput. Sila jummiluunneq. Alianaassuarisi, qanoq. Kissatitsipalloriaruni, iluassooq. Hej. Aliai. Velkommen til. Tak. Nunatsinni takornariartitsinermi sullisseriaatsit assigiinngitsorpassuupput. Aalisariartitsinerillu nuannarineqarluartunut ilaapput. Soqutiginnilerujuupput, uanga aalisartitsisalerpunga tassa misigitinniaannarlugu taanna. Taava taakkua aalisakkat pisaat, takornariartitakka aallaqqaammut, aallarteqqaarnerma nalaani ukiut marluk. Taamani pingasut ingerlanikuuvugut. Aalisartiinnariarlugit Ilulissani, pisariaqartitsisunut umiatsiaqanngitsut imaluunniit angalasinnaanngitsut, pajunnissaat, saarullinnik imaluunniit pisaqarsimagama puisimik turistimik ilaqarlunga. Aamma pajoqatigalugu, misigitillugit taakkua, qanoq isumaqartigisut nunatsinni tamakkuninnga, isumagisaqarneq. Yes. Oh. Look at this one, Cam. Oh, that might be the biggest one of the day. Oh, that's amazing. Illuaqqiornikuugama, pinngortitami anginngitsunnguaq, taava taassuminnga, taanna atorluarlugu illuaqqap saavani aalisartitsisarpunga, uilortartitsillunga, ammassaat nalaaniippoq ammassaat, eqqusat. Tamakkua atorluarlugit, illuaqqami nerisittarpakka apeqqutaasarput sumiuunersut, suna mamarineraat, nuliara ingasuusarpoq. Taava, Fiskerøen nerisaq namminneq pisaminnik qamanngaanniillu misigisaq taanna misigigaangamikku tuppallerlutik qujarujussuartarput, nuannaarujussuartarput, takorluunngikkaluaramikkumi tamanna misigissallugu maanga nunatsinnukaramik soorlu taamanna oqartarput. Assigiinngittaqaat misigissutsit takornariartitama aqqusaartagaat uanga ilagitillunga. Kisianni amerlanerpaartaat nuannaartuupput, nuannisariarlutik feriaramik. Tassa taanna pingaarnerpaaq. Nunarsuarmi nunat allat assigiinngitsorpassuit nunatut ilisarnaateqartartut nunarput Kalaallit Nunaat nunatut immikkuullarissumik ilisarnaateqarpoq Issittormiuugatta. Takornariartullu nunaqavissunik sullinneqarnertik alutorsaatigilluartaqaat. Aalisartitsereeraangama isiginnaartillugit tisarujoortarpunga. Oqaluttuaralugit sumut atortarnerlutigit aqajarui, tigui, qanoq nerisarnerlutigit, panertittarpagut, nerisarpagut, kussartittarpagut, suna tamanut atortarparput, tassa assut tupigusuttarput, qanoq saarulliinnannguarluni qanoq isumaqartigisoq. Nunatsinni. Ukioq, upernaaq, aasaq, ukiarlu. Taakkua sisornarfigatsigit, assigiinngitsut suliarisarpagut, uanga aamma ataqatigiissaarineq, suliarisorujussuusarpara, dokumentariliortut nutaarsiassalerisut, influencerit, youtuberit, qanittumi Ilulissani filmiliorput, filmissaq Frankrigimi annertoorujussuaq aamma taakkua ataqatigiissaarpakka sorpassuartigut. Nalunngilarput takornarissat nunarsuarmi nunani assigiinngitsorpassuarni isersut tikittarput. Qallunaat, norskit, tyskit, franskit, kineseriusut. Oqaatsit qanoq pikkoriffigitigissariaqarpa takornarialerissagaanni? Ussersorneq tassa pingaarnerpaaq. Ussersorluni paasinartunik oqalussinnaanngikkaluaraanniluunniit paasinartunngortarpoq. Uanga 2017-imi takornarialeqqaalerama tuluttoorneq nalungajappunga. Oqaluppiarsinnaananga kisianni paasisinnaallunga eqqarsarpunga taamanikkut aallartikkama. Aana paasisinnaattorpakka ajornanngilaq kisianni tupannikuuvunga qanoq tuluttut nalutigalunga. Tassanngaanniit uanga oqartarpunga learning by doing, ila ilinniarlunga suliutigalunga qanoq. Tassa taanna aqqusaarpara uanga nammineq. Taava massakkut oqaatsit pingasut atugarakka, kalaallisullu qallunaatullu tuluttullu. Kisianni aamma misigivara ukiut marluk kingulliit Akilinermiuni Alaskarmiunillu sullitaarlunga. Ilaatigut nuannerpoq imminnut paaseqatigiilluta. Inuit oqaasiinik oqaaseqarluta uagutsinnut oqalussinnaalluta takornariartitsillunga. Tassani tulluusimaarpunga, qanoq, Quebecimeersoq Newfoundlandimeersoq takornariartikkakka oqaloqatigalugit uatsitut. Naak ilaatigut sakkortugaluartut oqaasii uagutsinnit allaanerulaartut. Kisianni paaseqatigiissinnaalluta taanna pingaarnerpaaq. Soorlu nuannaarpunga takornariartikkakkit kalaallisut oqalullunga. Kan du lide det? Takornariartut amerlanerit sikumut tummarsimanngisaannartut sikumi aalisartitaaneq inuunermi misigisassat puigunaannerpaat ilaattut oqaatigisarpaat. Nunatsinniikkaluartulluunniimmi sikukkut pisunnerinnarluunniit inuppassuarnik misilinneqarnikuunngimmat. Alutorsartarput, tupigusuttarput, ilai isumaqartaramik Diskobugti, tamanna Qeqertarsuup Tunua, tasiusoq, takornariartitatta ilaasa taama takorloortaramikku. Soorunami tasiunngilaq, tupigusuttarput aamma, oqaluttuukkaangakkit, nuannaartarput qamanngarujuk siku inuunerminni misigalugu taanna. Qanoq oqaluttuariuminaattartut tamakkua, misigissuseq nuannaarnerujummiittarami taakkunani namminneq aqqusaakkaminni, misigerusutami ilaanni misigisaqarlutik. Pilersaarutaanngikkaluamik ilaanni ila, paasillugu sikumi aalisartoqarsinnaasut ilaa ullormiit ullormut pisisarami. Allagartaqarnissamut tunngasoq eqqartulaarsinnaassagatsigu piumasaqaatit, taamatut soorlu ilittut namminersortuussagaanni qanoq ippat, suut piumasaqaataasarpat? Angallateqarniaraanni akuerisat, angallatit, forsikringillit. Taavalu aamma taakkua angallatit, aqunniaraanni, soorlu uanga erhvervsduelighed 12 baksi tigunikuuara, pigilernikuullugulu kursuserfiginikuuakka sapaatip akunneri sisamat imarsiornermi ilinniarfimmi 2022-mi. Tassa aamma tamakkua isumalerujuupput, namminersortuuniaraanni, tunuarsimaarani, anguniarnissai. Oqaannarsinnaanngilanga, akissaqanngilanga. Pilliuteqartariaqarpunga, ineriartoqqinniaruma uanga inuttut, takornariartitsiniaruma pitsaasumik. Aamma ilisimaarisariaqarpakka, imaani suliassat taavalu aamma, sillimaniarnermut tunngasut tamaasa ilisimasariaqarpakka. Kalaallit Nunaanni takornarialerinermik sullissiniaraanni pinngortitamiinneq, silamiinneq, nunap timaanukarneq, imaatigullu angalaneq pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Aasaagaluarpat, upernaajugaluarpat, ukiaagaluarpat, ukiuugaluarpat, uanga silami sulisuuvunga. Silamiinnissara pisariaqartittuuara uanga taavalu, issialanga aalallunga, qanoq. Uanga iikkat sisamat iluini sulinissaq sungiusimajunnaarnikuuara. Inuttut ineriartorninni taanna paasinikuuara, uanga pinngortitamiittariaqarlunga. Sumiluunniit sulisinnaasariaqarlunga, sukkulluunniit sulisarama ilaannikkut, Unnuakkut marlunut aallartittarpunga sulillunga, 2-3 tiimiinnaq sineriarlunga. Assiliisartut sullittariaqarakkit unnuaannarmi sila qaammariartornera Iluliarsuarnut assiutigerusukkamikku soorlu taamani tamakku. Suliffiga nikerartuuvoq aamma uannut pitsaasuuvoq, pissutigalugu uanga rutineqarneq nalusuugama, rutineqaleraangama, inuuneq pikkunaallisutullisooq ittarami taamaammat sulinera nikerartariaqarpoq. Taamaammat aamma piareersimasariaqarpunga sukkulluunniit sulisinnaasariaqarlunga. Inupparporujuit naapissimassavasi meeqqaniit utoqqarnut immaqa. Suna illit takornariartitsinermi puigunaannerpaatut eqqaamaviuk? Ilulissarmiut utoqqaat illuanersut, inuit 33 helikopterimik takornariartikkatsigit umiarsuaq tikinngitsoormat bilitsissaralugit tassunga atortillugit. Puigunaannerpaavoq pissutigalugu ilaatigut utoqqaat illuaniittut, puiunnginnakku uagut utoqqaq atia puigorpara. Ilulissat Kangerluani aalisarnikoq ukiorpassuit, ukiukkut, qimussimik. Ilulissat Kangerluat ukiukkut angerlarsimaffigisartakkani suliffigisartakkani takullugu killitsinera. Tassa taanna puigunaannerpaavoq uanni. Nunaqqatinneerpoq taanna kisianni tassa imaannginnami tassa takornariartitsisunga avataaneersut. Kisianni aamma nunaqqaterpassuugut takornariartittarpakka. Assigiinngitsut. Taamaammat taanna uanga puigunaannerpaatut isigaara utoqqaat illuaneersut helikopterimik takornariartinnerit. Sinerissami soorlu illoqarfinni allani imaluunniit nunaqarfinni allani Ilulissani takornarianni sullissisarpisi? Suu, peqartuaannarpugut ukiut tamaasa. Attavigineqartuaannarpugut. Aamma taakkua takornariatulli sullittarpagut, nuannisaqatigalugit, misigissuseqartitsillugit, ila, Ilulissat nalunngilaa nunaqqatitta allaanerussutigamiuk sunut tamanut qanikkami pinngortitaq nipaattoq. Iluliarsuit, sumut avalalaarutta suna tamarmi pinngortitaagami Ilulisseeqqaaq. Taamaammat tassa kialluunniit nunatsinniittut tamanna nalunngilaa aamma nunaqqatitta illoqarfiit aamma allat taamaapput nalunngilara nunaqarfiit. Kisianni Ilulissat illoqarfik angilaarpoq, allanut sanilliullugu. Kisianni angilaaraluarluni pinngortitamut qaninnera taanna atorluartarparput. Kisimi takornariassat takornariartinneq ajorpagut. Taamaammat nunaqqatitta misigerusuttaramikku Ilulissat. Aap. Assersuutigiinnarlugu massakkut, uani immaqa isigisatsinni takornariassanik massakkut immaqa qulit sinnerlugit aakakkua aalisariartitaapput. Aap. Qanoq misigisaqassagatippigit tamakku, takakku illit eqqarsaatinni? Tassa, sikumut aalisariartut, imaluunniit aalisartut oqakkajuttarput. Aatsaat taama inuunermi nuannertigisumik misigisaqarpunga. Tassa taanna massakkorpiaq misigisimassuaat. Allamik immaqa Europameersinnaapput taamanna sikuneq ajortumik. Taamaammat, ilimagilluinnarpara taanna oqaaserissagaanni. Takornarialerineq eqqarsaatigalugu nalunngilara Ilulissani suliffeqarfiit takornarialerisut assigiinngitsorpassuusut. Qanoq ippa unammilleqatigiippisi imaluunniit qanoq ingerlavisi? Aap, unammilleqatigiippugut soorunami. Tamatta. Tamatta aamma inuusariaqaratta. Tamattalu akiligassaqarluta. Taannaagami tassa akiligassat akilertuarnissaat, sumiikkaluaraniluunniit pingaarnerpaajugami peqqinnartumik ingerlaniarani. Taamaammat aap, unammilleqatigiippugut tamatta. Kisianni aamma ikioqatigeeqaagut, inuliarmiuusugut. Ikioqatigiittupilussuuvugut. Suleqatigiilluarlutalu. Taanna pisariaqarami. Ineriartoqatigiinniarutta tassaniittariaqarami ataatsimoorluta ikioqatigiilluta anguniagaqatigiippugut. Kalaallit Nunaat kusanartorsuaq takuarnerluinnalersarpoq. Silarsuaq qatsungalluinnaleraangat imarsuaq tungutsorissuaq tarrarsuussuartut akisoorsuartut pinngortitamut kusanarluinnartumik tarrarsuusersuileraangat. Qanormitaava nunatsinnik pinnersumik takornariartut nunatta pinnissusersuani nittarsaatilillaraangagu oqaaseqartarpat? Wow. Wow-ertuinnalertarput. Incredible. Ja, soorlu. Beautiful. Taakku oqaatsit utikaajaartorujunngortarpaat. Ilaa soorluli tunumut ajanneqartuusillutik tupigusorujussuartaramik. Aammami immikkuullarikkami nunarput. Sumiikkaluaruttaluunniit nunatsinni nunarput immikkuullarissuugami pinngortitaq. Taavalu inukittunnguulluni sumut pigaanni nipaassuaq. Pinngortitami. Taannaagami. Tassa taanna tupiginerpaasarpaat nunarujorujorujussuaq atorneqanngitsoq nunatsinni. Assersuutigalugu aperisoqariasaassappat takornarialeraluni aallartikkusuttoq qanoq siunnersorusussinnaaviuk? Imminut tatiginissaq, anguniagarlu upperalugu. Taannaagami, suna siunertaralugu nalunngittariaqarpoq. Upperiuarnissaalu qanorluunniit pisoqaraluartoq. Qanorluunniit aqqusaagartigigaluaraanni tunniutiinnannginnissaq. Taannaagami. Qanorluunniit ilungersunartigigaluarpoq, qanorluunniit suliaq pikkunaatsigisinnaasarami aamma ullut ilaanni, ingerlaannarnissaq. Taamaakkaangat pausilaarluni, qivialaarluni allamut. Ajunngilaq aqaguaguluunniit naaqqissinnaavara soorlu taamani. Kisianni aamma, taannaagami inuttut ineriartuutaagami aamma namminersortunngorneq, ilikkagassat nutaat, ilinniagassat nutaat, aqqusaagassaagami, sorpassuit, pappilialerinerit, suna tamarmi aqqusaagassaagami, suna tamaat nammineq isumagisariaqarami taamaammat, siunnersussuakka tassa faktoraliornerluni nalugaluaruni ilikkassaqqaarpat ingerlaannaq. Qaa aallartinniaritsi piumagussi. Nunarput periarfissanik ulikkaarpoq. Tamakkua periarfissat tiguinnagassaapput piviusunngortillugillu.